Phooj ywg sawv daws, kuv nce tuaj txog theem siab lawm, saib mus rau nram lub chaw, nram cov xyoob ntawd. Txog nram no sawv ib lub pov toj, txog tim no sawv ib lub pov toj, mus no ua puag nram qab deg nrad lawm na. Saib mus rau sab laug na, tuaj txog theem siab saum no, pom zoo heev. Theem siab saum no tsuas pom cov puag pem no li. Pem no muaj cov roob ntse ntse hauv li no. Qhov zoo nkauj heev mas leej no lawm pem. Leej no mas zoo nkauj tiag tiag lawm. Sab laug mus kiag ntawm no ua tos xwb na. Saib mus rau sab xis na, sab xis sab tim no na. Ub, mus rau nram lub loos tiaj lawm. Lub loos tiaj no yog ib lub tiaj dav fo. Qhov no looj mem ntshe yuav tsis yog nyob ntawm no lawm na. Tuaj pem no saib zoo zoo, tsis yog nyob ntawm no lawm. Tab sis nyob ntawm no no mas thiaj li pom leej no mus zoo zoo. Tab sis tuaj pem no ntsia no mas lub me hauv no mus puag no, lub ntawm kuv sawv no kuv yeej ntsia tias nyob nram no tab sis ua leej mus, ntsia zoo zoo, mus no ua nram no lawm, mus puag zoo rau nram no lawm. Ho lub sab xis tid, lub looj mem ntshe yog lub nruab nrab ntawm no lawm na. Lub looj mem yog ntawm lub tsev no na, lub no laug pem no los mus ces los sawv ua ib lub kheej li tus khau khaum vaub kib rau ntawm no lawm. Nej ntsia pib ib tej laj kab no ces muaj qhov uas puag mus no mus rau lub no na, yam li lub qe lawm, lub tuaj ntawm lub no pas tas kuv thaij mus rau nram no zoo heev thiab na. Lub pov toj ze ze ces lub ntawm no, tab mus kis lub nrab no mus no pom lub puag nram no zoo heev. Ntshe lub looj mem yuav poob rau lub tim me me tim no lawm, tsis yog lub no lawm. Lub no yog sab laug puag los mus xwb. Tuaj pem no ntsia mus, lub no tsis yog. Lub no mus txog nram no lem ua no mus puag nkaus lub ze ze, lub nruab nrab ntawm no lawm. Nej ntsia cov laj kab thiab cov kev ntawm no ces mus puag lub nruab nrab no lawm. Lub nruab nrab ces laug pem no los mus zawj kiag ib qho yawm sawv ua ib lub nyuam pov toj kheej kheej rau ntawm lub tsev dawb dawb ntawm no na. Tuaj ntawm no saib mus rau puag nram no zoo heev thiab os. Tsis yog lub no, lub no yeej ntshe tias yog, tab sis mus txog nram qab taw roob nrad ces lem ua tom no a, lem mus puag lub no mas sawv loos tiaj nram no, mus no ua puag nrad a. Tsis yog lub no na, looj mem yog nyob tim tus suav dawb dawb tim no na. Looj mem poob kiag qhov no, pem toj pem no. Mus tuaj tuaj tid pom ib txheej qhov no, ob txheej, peb txheej rau puag pem no lawm. Npav lawm, looj mem nyob ntawm no lawm, tsis yog nyob lub roob no, tsis yog nyob lub no na. Lub no muaj pob luaj cuag li no ua puag nram no lawm tab sis luag tias tsis yog sub lub no mas, lem mus puag lub me me ntawm no lawm na, looj mem yog lub no lawm sub. Tuaj ntawm lub me me no thiaj pom lub ntse ntse pem. Ib chim kuv yuav mus thaij dua lub me ntawd rau nej sawv daws saib.